Pano ndi pa Nyasa VoiceBox, cholinga chathu ndikuwapatsa Amalawi amene sangathe kufikira ma radio station akuluakulu okhazikika kuti akapereke uthenga wawo okhudza mmene akuonera ndale zathu komanso kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kukuyendera kuno kwathu ku Malawi. Ndiye timabwera pano kuwapatsa mpata Amalawi ngati amene aja kuti atha kugawana nzeru zawo komanso maganizo awo ndi Amalawi anzawo kuti dziko lino lipite patsogolo. Ndiye lero tabweranso ndi nzika yokhudzidwa imene ikufuna kunena kuti a Chakwera alephera. Iwo akunena kuti munthu amene akuyendetsa bwino dziko sangamakhale akugawa ndalama kuti anthu amuvoterenso kachiwiri chifukwa chokuti ntchito za munthuyo zimakhala kuti zikumuchitira umboni. Ndiye tiyeni tikhale limodzi kuti timve kuti kodi mkulu ameneyu akuti bwanji kapena kuti maganizo ake ndi otani pa utsogoleri wa Tonse Alliance pansi pa ulamuliro wa olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus McCarthy Chakwera pano pa Nyasa Voice Box. Mwaswera bwanji Amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli, kuyambira Nsanje to Chitipa, Nkhotakota to Mchinji. Pa nthawi ino, nthawi yakumasana, ndafuna tigawane ziwiri zingapo zimene lili m'boma lathu, zimene zikuchitika kwa anthu ngati ife anthu osauka. Boma ili, ndikamakuwuzani kuti boma ili ndili boma lolephera, Amalawi muzisimikiza, chifukwa Amalawi chomwe mungaziwe panopo tili ndi mavuto ambiri ku Malawi kuno. One, tili ndi mavuto a njala, dziko lonse la Malawi lili ndi njala. Tili ndi mavuto osowa mankhwala mzipatala, zipatala zonse 28, maboma onse 28, mapulobulemu amenewa alipo. Tili ndi mavuto a misewu, maboma onse a Malawi misewu imeneyo sikupanga bwinobwino operate, chifukwa chake ngozi zikuchitika pafupi pafupi. Chifukwa chachani? Cha ulamuliro wathu. Instead of kutenga ndalama kuti akagulire mankhwala mzipatala, ndikutenga ndalama 85 million ndikubweresa kuti asake anthu amene ali ku South Africa kuno. Pali nzeru pamenepo? Boma ilili ndi boma lolephera ndipo lipakire lizipita. Ndipo in my first of history sinaone boma lolephera ngati la Chakwera. Amalawi anzanga, nthawi yapo timati Amalawi tiye tisavotereni MCP Tonse government, koma ena kunabwera ma CSO, kunabwera ambiri kuti iyayi, voterani boma la Chakwera, kuphatikizapo HRDC Timothy Mtambo, kuphatikizako UTM manja china Patricia Kaliati, Chilima amene inside. Ndiye anthu amene ajawo ndi amene anatisokoneza ife Amalawi, ndi chifukwa chake tinabwera kuwavotera anthu akankanyakati amenewa. Ena amene anavotera, chifukwa kwa ine simavotera anthu azisiru, chifukwa ine ndaziona zisiru zonsezi sizingalamulire dziko la Malawi, chifukwa chisiru choyamba kampeni wawo ndikunyamula thumba manyango anyowa aja ndikumapitisa m'misonkhano ndikumawuza anthu kuti fetereza amene azakhala 4500. Lero li amene mukugula fetereza 22,000, fetereza amene akudula. Anthu ena azisiru nzawo ndikumamuyimbira m'manja kuti zimene akupanga zija ndi zolondola, posaziwa economy ya dziko lathu. Kodi economy ya dziko lathu timakumana ndi njira zingati zosiyanasiyana? Wina aliyense akuziwa, kwa munthu amene anapita ku sukulu akuziwa kuti economy imayenda bwanji kuyambira kona yonse maiko dziko la kwathu la ku Malawi. Kodi economy yathu imazera pati ndipo imatulukira pati? Zinthu zimenezozo azikhala akuziwa munthu wina aliyense. Okay, chabwino. Lero anthu amene ajawo atisiya pazuwa, omwe aja ayamba kutembenuka ndikumanena kuti pepani Amalawi, ndagwira bondo lanu, sitimaziwa kuti kumene tikupitako, kumene tikukupasaniko ndi anthu ake ndi ma savage. Ndi zisilu za anthu, anthu ankhanza, akhwizi, anthu okuba, katangale, anthu opanda nzeru, gulu la mwanja china Lazarus Chakwera ndi azinzakewo. Mwaona lero a Minister of Finance akukhala ndi magalimoto 20, pomwe wakumuzi akuvutika kusowa chokudya, pomwe waku Bolero, ku Nsanje, ku Chiradzulu, kwa Chitera, ku Namazi, wina aliyense alibe oloko ndi ndalama yokuti akagule thumba la chimanga, njala imene yakhaliramo. Ndi akuluakulu, anthu awawa, anthu omenyera ufulu wa anthu amene akubwera lero kumazatiuza kuti ife takhululukire, amene musakhululukire ndithu ndithu. Amene palibe kwakhululukira. UTM palibe kuyikhululukira. Timothy Mtambo palibe kumkhululukira, chifukwa anapanga zinthu zosocheresa mtundu wa Malawi. Munthu ngati amene ali wosocheresa mtundu wa Malawi, amene amayeneka kuphedwa kapena yayi kusapanga naye participate, poti ife Amalawi tinaziwika ndi moyo wa uchisiru mu mtima mwathu. Ndi anthu amene tikhala nawo, tikupanga nawo party, anthu amene tizipita misonkhano nawo, kumakayimbira m'manja. Koma kukanakhala anthu oganiza bwino monga mmene ndimaganizira bwino ineyo, anthu amene sibwezi pano mukuwapitira m'misonkhano mwawo, kumakazaza nawo. Anthu amene aziziwa, oloko akapita ku Zomba, oloko akapita ku Mangochi, oloko akapita ku Mulanje, anthu amene owo osapita msonkhano wawo, osapita oloko kwaweva, osaweva, azikhala ngati chisiru. Aziziwa kuti zimene anachita iwo ajawo, anachita zinthu zopusa kwambiri, anachita zinthu za uchisiru. Tiyeni, tiyeni anzanga, lero a Minister of Information Moses Kunkuyu, pa nthawi yokuti alumikize, achite uminista wawo, akhuze mavuto amene alipowa, what shame him happening? Watenga ndalama 85 miliyoni, ati kuchita launch kuti abwere anthu ku South Africa, apite anthu ku South Africa akatenge anthu amene akuayimirira Malawi. Monga chisanzo, kuli Comrade Ntanyiwa, kuli Brother Salo, kuli Bakili TV, kuli osiyanasiyana Limpopo imene, ndiponso kuliso ena osiyanasiyana. Kodi zinthu ngati zimene zizi, anthu amene wawa m'mitu mwawo zikuyenda kapena sizikuyenda? Kuti mukaziwisise m'maganizo mwawo, anthu amene wawa munangozaza mamina okhaokha. Chinthu chimene chimakhala chilipo, anthu amene wawo akufuna kuaseka pakamwa anthu ngati amene wa Bakili TV, akufuna kuseka pakamwa Ntanyiwa, akufuna kuseka pakamwa Brother Salo, akufuna kuseka pakamwa macomrade osiyanasiyana amene aigwapa, ayima pa chilungamo. Ndiponso akusiya kuseka pakamwa, akufuna kuseka pakamwa Mr Boni Kalindo, the DC. Maona vuto chimene chilipo? Anthu amene wawa sanapange bwino 4 years yako yonse, kumapita ku 5 years, palibe chimene atulusa pa ground kuti ife tingathe kwamvera, komanso ife tingathe kukopeka kuti voti yathu tikavotera anthu amenewa. Anthu amenewawa ndi anthu okuba, ndipo sakufuna kuchoka mbomamu chifukwa chokuti ali ndi milandu yosiyanasiyana yokuba, katangale. Ino Malawi singafike pa 0% imene ililiyo. Tione ku ndalama yakwacha, ikugwa almost every day. Tione kuzipatala, kulibe china chilichonse. Tione ku agriculture, kulibe china chilichonse. Usogoleri umenewu wa mtundu wanji usogoleri umenewu, Alazarus Chakwera ndi mbuzi zinzanu? Msogoleri umenewu wa mtundu wanji umenewu? Okay, ndikubwera. Inu, munthu ubwino samachita kuugula ndi ndrama, ubwino samachita kugula ndi ndrama. Inu mugula anthuwo, mugula mpaka liti? Anthu mugula mpaka liti? A Billy Malata, munali kwa Nankumwa, mulero muli ku MCP. Kodi inu mugaza ngati inuyo ndi anthu okuti ndi anthu a sharp m'mitu yanu, yopenga, anthu okuti simunapite, ma savage ngati inu simunapite ku sukulu, anthu ogulisa masache mu msika wa Lilongwemo? Kodi anthu amene asakukuziwani ndani? A Ben Longwe, inu a Ben Longwe, mmakhala mmaoki kuno, kusambira mmasambira mbafa momwemo, kunyerera mbafa momwemo. Mungatiuze zachani? A Redson Munlo, mungatiuze zachani ife okuti inu okuti oloko mmanena kuti kumaphunziro munapita ku sukulu? Maphunziro ake ati amene munapita inuyo? Kodi anthu amene anapita ku sukulu kwenikweni sindi amene ali mu zintchito? Kodi inuyonso mukamalimbana ndi anthu aku South Africa kuno, ife tinayendera mapassport anu? Anthu aku South Africa kuno anayendera transport yanu? Anabwera kuzakubwerekani ino ndalama? Anayenda ndalama za mthumba mwawo. Stop doing this nonsense, okay? Tili pa nkhani yomweyo, abale anga. Zisankho zikubwera. Agalu awawa asakupusiseni, Amalawi anzanga. Inu amene mukuziwa kuti kuyambira mnasanga chisankho chanu kuyambira 2020 kumabwera kuno, kuti boma ili linalephera, lalephera boma ilili. Ndipo akanakhala kuti amene wawa kuti sanalephere, akukwanirisa lamulo limene anachita iwowo, malonjezo onse amene anapanga iwowo akukwanisa, sibwezi pano akumavulimbana kuti azikhala ndi maganizo obera chisankho. One, chisankho chimene akufuna iwowo abere, akuziwa kuti performance yawo sili bwino mbomamo. Koma akuluakulu, tiyeni tigwirane, tigwire manja polimbikisa kuti maboma awiri wa bwana atalowa, UDF, DPP italowa mboma, chifukwa tizakhala tikuthekera pomalikumbusa DPP kuti katimangireni a Lazarus Chakwera. Akatimangira pamenepo tizasiya. Okay, kasikasi katimangireni a Moses Kunkuyu. Akasiya pamenepo tizasiya. Kasikasi katimangireni a Mkaka, azizatimangira. Tikatimangireni a Richard Chimwendo Banda. Komanso osazisiya izi, mwanja china Redson Munlo, mwanja china Billy Malata, kuphatikizirako ndi former leader opposition Kondwani Nankhumwa, akuchita asanayenso ndi criminal wapadera. Ona, akuluakulu Amalawi anzanga, tiyeni tiyende chimodzi. Tikusapota zipani zanu zimene mmasapota, koma chipani icho chimene chikukupangani abuse kapena nkhaza, kuphwanya ufulu wanu, chipani chimenecho musazayerekeze kukachivotera oloko atakupasani ndalama. Anthu ochenjera, ndalama musakane iyayi. Tengani ndalama ku MCP, zakhweka, koma muziziwa kuti boma ilili ndilolephera limene likugawa ndalama, chifukwa iwo alephera. Chifukwa kwa munthu olamulira bwino ziko samagawa ndalama, amapanga pa ground kuti paoneke bwino. Lero zomvetsa chisoni, ayamba kulimbana ndi social media pomwe iwonso akukhala pa social media. Amalawi anzanga, timanena kuti MCP ndi yankhanza, lero taziona tokha. Mwina ena ife tinali ana, timabisala nthawi imeneyo, tikuthawa makadi kusi kwa nkhokwe. Nkhokwe zija lero palibe. Timabisala makadi kusi kwa, timathawa misonkho ndikuthawira kumanda. Maona abi bambo athu amathawa, koma ana inu amene tabadwa lero ndi okuti mitu yathu yosagwira, kuphatikizirapo ndi ena makolo adyera, mitu yawo yosagwira, lero lija achita kuziwa kuti MCP ndi chipani cha nkhanza. Mwakoma nonse, kolowera tikukuziwa tokha, komvotera tikumuziwa tokha. Tiyeni awa asatipusisenso, nthawi yawo yatha, azipita. Anyapapi, muzipita, nthawi yanu yatha. Ndi nthawi yokuti muzipakira katundu wanu ku state iko, muzipakira katundu wanu mu kabinetimo. Muzipakira mapanti anu, muzipita, nthawi yatha. Anyapapi mwalephera, agalu, kavineni gule, mwalephera, mbuzi za anthu inu.